Hola amigos, vamos a hacer un tutorial. Lo vamos a presentar primero. Yo soy Uciel Díaz Vanelli Mendoza. y el tutorial va a tratar sobre cómo tomar la presión arterial, focos cardíacos y tipos de pulso. Bien, ahora vamos a tomar la presión arterial al paciente o a la paciente. Se le pide que mayormente sea en la mano que menos usa, en este caso es la mano izquierda. De igual manera se le pide que ponga en reposo su mano para que no se entere la presión en este caso. Bien, vamos a iniciar, vamos a utilizar el Bauma. Vamos a ver el paciente que hace la mano. Eso lo vamos a colocar. ¿Okay? Vamos a tratar de que el lado que dice artery vaya donde esté la arteria braquial y que haya dos dedos de espacio hacia arriba. ¿Okay? Se lo vamos a ajustar al paciente. Vamos a dejar un dedo de hueco en la presión para que podamos moverlo. ¿Okay? Vamos a tomar el pulso radial y vamos a inflar el Bauma hasta dejar de sentir el pulso braquial. Empezamos, inflamos, inflamos. En este caso el de ella lo dejé de sentir en 120. Eso quiere decir que vamos a agregarle más 20 y desinflamos, despacio, despacio. Ok, le seguimos pidiendo al paciente que se mantenga con los pies en reposo en el suelo y también la mano que está en reposo. Vale. Bien, vamos a poner el esteto en la arteria braquial. Vamos a intentar localizarla, escuchar su pulso o el ruido. Ahí está. Y empezamos a inflar. Ok. Empezamos. En este caso ella va a ser 160, pues deja de sentir su pulso en 120. Le sumamos 20 más. Ahí está. 160. Esperamos a que llegue. Y empezamos a abrir la perilla para que se desinfle poco a poco. Y vamos a estar atentos al primer pulso. ¿Ok? Bien, en este caso su presión es de 110/90. Nos aseguraremos que las olivas están hacia enfrente para poder escultar. La membrana será lo que tocará la parte del cuerpo. El primer foco de escultación es la zona de la válvula aórtica que se encuentra en el segundo espacio intercostal derecho. El segundo foco de la escultura cardíaca está en la zona de la válvula pulmonar, la cual se localiza en el segundo espacio intercostal izquierdo en el borde external. El tercer foco de la escultación cardíaca se encuentra en la zona de la válvula tricúspide, que se localiza en la cuarta intercostal del borde external. Y por último, tenemos la cuarta escultación cardíaca, que se localiza en la zona de la válvula mitral, que se encuentra en el ápex cardíaco, en el quinto espacio intercostal izquierdo, a nivel de la línea media de la clavícula. Bien, ahora vamos a checar los pulsos y empezaremos por la forma, vamos a empezar de ascendente a descendente. Vamos a empezar por se usan los dedos en esta forma, se usan estos tres dedos, pues el dedo pulgar tiene su propio pulso y nos podemos confundir, ¿ok? Así que vamos a usar esta técnica y vamos a checar el pulso carotídeo. Siempre tenemos que hacerlo del lado derecho.
para evitar que haya malos entendidos. Bien, ahora vamos a checar el pulso braquial. Le vamos a pedir al paciente que flexione tantito el codo. Ok, vamos a detenerlo para que no haga tanto esfuerzo y vamos a buscar el pulso braquial. Vamos a hacer presión porque a veces no se siente. Bien, ahí está. Ahora bajamos la mano y vamos a el pulso radial. ¿Okay? Igual, tocamos y ahí se siente el pulso radial. Para poder explorar la arteria femoral, debemos localizar el ligamento inguinal de la arteria femoral que pasa por encima, ya que recorre hasta la parte anterior del muslo. Con los 3 dedos presionamos para poder encontrar el pulso. Para poder encontrar el pulso tibial posterior, vamos a tener que localizar los malleolos laterales. En este caso, vamos a usar con nuestra mano el dedo índice y el dedo medio y también el pulgar. Vamos a poner nuestra mano alrededor y con los 3 dedos vamos a hacer una pinza por detrás, ya que el índice y el medio esté atrás del malleolo interno y el pulgar del lado lateral. Hacemos una presión para poder así encontrar el pulso y que el pie esté recargado. Y es así como podemos encontrar el pulso.